Grüß di zurück in The Long Dark. Wir werden jetzt mal kurzzeitig das Bettchen aufsuchen. Wie schaut's aus? Essen. Wir werden ihm jetzt ein bissel was zum Trinken geben. Genau. Den Müsliriegel und dann ab ins Bett. Ach Gott. Was? Ja, das geht immer. Tisch, Regal, da können wir noch so viel zerstören. Cool. Ort, Rätsel, See und Umgebung. Oh. Zurück. Wir werden das alles einmal lesen. Irgendwann einmal. 9 Stunden. Das wird aber reichen, oder? Dann wird's aber schon wieder Tag sein. Ja, bist du deppert, hört euch den Wind an. Kann der gute Mann ja noch 3 Stunden schlafen. Ja gut, es ist Es ist zwar noch nicht so, wie man das vor... Was? Der Mensch hat wieder einen Hunger, das gibt's ja gar nicht. Einmal die. Ui. Salz. Klar, hab ich wieder nicht dran gedacht. 1 Stunde wird reichen, oder? Sehr gut. Wie sind wir denn beladen? 16 Kilo. Wie viel Platz hat denn die? 15 Kilo. Wir werden dabei die da rein tun. Das Buch werden wir da rein tun, den Brandbeschleuniger nehmen wir mit, den Dosenöffner nehmen wir mit, den Haken nehmen wir mit. Wir müssen das hier nochmal alles umräumen. Weil ich glaub, wir werden ein bissel länger bleiben. Jetzt in der zweiten Episode. Sie dürfte weit umfangreicher sein wie die erste Geschicht. Das tun wir da rein. Das lassen wir alles, das nehmen wir alles mit, das können wir zwischenein jetzt essen. Angelzeug tun wir da rein, das werden wir auch noch alles lernen. Schnur tun wir da dazu rein. Eigentlich ja Wahnsinn, was du alles mitnimmst, ha? Gut, wir können 15 Kilo tragen. Boah, der Staudamm ist weit weg. Und da ist der Aussichtsturm. Ah, der Jeremias hat uns ja vorm Bären gewarnt, gell? Genau, also müssen wir Ausschau halten nach dem Kollegen. Nehmen wir den mit. Nötigenfalls gehen wir in Wolf mit der eine mit. Ich muss die Munition sparen. Sicher. Ich hätt jetzt nicht geglaubt, dass das funktioniert, aber wir haben von denen genug. Oh. Toll, Kenny. Ah! Drecksau! Du kleine Mischbochen, du Schiercher. Also das wird jetzt, die Folgen werden, glaub ich, jetzt ein harter Überlebenskampf. Na, traust di? Depperter. Ich glaub, ich hab die Wölfe auf mich aufmerksam gemacht, ha? So, wo ist der dritte? Scheiße, wir haben keinen Zünder mit. Goddamn freezing. Ich weiß, mein Freund, wir laufen eh nochmal zurück. Bevor es zu spät ist, weil gespeichert hab ich nämlich auch nicht, ich Schlaukopf. Komm, jetzt geh nicht ein, Bursche. Bist du gut. Ah, weglegen. Brauchen Zünder. Wo haben wir jetzt die Zünder hingehaut? Na. Die Anzeige da ein bissel buggy. Geht, sehr gut. So, komm, komm, komm. Na, wird das was? Wird das heit noch was? Vielleicht? Morgen? Geht das? Ja, knistert schon. That did it. Was? Was hat narrisch? Ah, herrlich, oder? Ah. Leckerlich. Aber wart einmal. Wir haben da so viel Wolfsfleisch. Wart einmal, wo hab ich denn den Topf hingehaut? Da. 15 Minuten. Garen. Brennstoff hinzufügen. Oh, der Mensch hat schon wieder en Hunger. Tun ma do eins dazu. Sehr gut. 1 Stunde 9, do tun ma noch a bissel was dazu. Das brennt jetzt 2 Stunden. Garen, das tun ma dazu. So. 1 Stunde 8. Wo hammer denn die Kühlbox? Do kennt ma nämlich a bissel a Essen dazu einitun. Damit uns das net so schnell hie wird. Die Beef Jerky essen ma glei. Den Schokoriegel tun ma do dazu eini. So. Den Hasen tun ma do dazu eini, den falschen. So. Das nemmen ma mit. Wart emol. Na komm, geh uff. Na. Na. Do hammer en Liter Wasser. So. Do tun ma ein Buch dazu. Aber das sollt ma lesen aa emol, kommt ma vor. Okay. Ah, so geht das. Essen. Ui, der hat en Hunger. Ah, en Durscht, mein ich. Okay. 19 Minuten noch. Und es wird schon wieder, naja, und es stürmt schon wieder. Okay, wo hab ich Essen hiedan? Wart emol. Was is do herinnen? Immer do. Immer do. Mit a bissel das Chaos richten, was ich do angestellt hab. Das is alles fürs Feuer. Toll. Stellt sich für mich nur die Frage, wo hab ich das Nähzeig hiedan? Wart emol, das tun ma alles do außer. Müssen ma zuerst zusammenräumen, bevor ma irgendwas anderes machen. Das zweite Beil tun ma do dazu eina. Do hammer Nähzeig. Na. Ja. Sein Gewand. Aktionen. Wieso kann ich das jetzt, kann ich das nimmer reparieren? Das war aber schad. Scheiße, haben wir keine zweite Hosen mehr mit? Das war aber jetzt scheiße. Wo ich da. A guy who drank his own pee doesn't seem so crazy right now. So hat's Jake gsagt. Trinken. Ja, schau, der hat wirklich schon Durscht. Das is ein durschtiger Mensch. Is der Ofen schon wieder aus? Sicher. Wie kalt is em? Eigentlich gar net. Wir müssen eigentlich weiter zu dem Staudamm. Ich weiß aber net, wie viel Zeit das er noch hat. Wir müssen schauen, dass wir zu Gwant kommen. Um seine Schuh mach ich mir Sorgen, beziehungsweise um seine Batschhandi. Ich glaub kaum, dass da irgendwo Gwant gibt. Ah, da is leer. Da war aa leer. Ha. Die Zeit hab ich net, dass ich da zurück jetzt leg. Aber ich glaub, die Episode wird ein bissel anstrengender. Jagdmesser. Nö. What have we here? Gewehrpatrone. Immer gut. Metalllampe. Shit, wir brauchen dringendst Gewand. Und vor allem an Essensvorrat. Na, es wird eh schon wieder finster. Kotz. Leer. Die sind kaputt. Shit, können wir die net anderweitig noch verwenden? Thermounterwäsche, die können wir reparieren, aber mir zipft das an, dass wir das net, können wir die net reparieren? Das glaub ich net, dass man den einmal reparieren kann. Haben wir vielleicht irgendwo Stoff? Ah, da is noch ein bissel Futter herinnen. Okay. Können wir nur zeigen. Schad. Ja, das wird jetzt schwierig. Der Willi bald macht mich fertig. Wie weit is denn? Naja, der Aussichtsturm, und das war ja net einmal so weit weg. Ich glaub, wir werden's angehen. am nächsten Tag Rätselsee. Ach du Scheiße. Also, die Episode wird jetzt hart.